Саха телевидение көрөөччүлэр дорооболоруҥ! Эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини сэргэҕэлээн эрэҕит. Бу Дьокуускай куоракка 202 түөлбэҕэ Набережнай диэн атыы-эргиэн киинин истиэнэтигэр Василий Васильевич Данилов диэн анал байыаннай эпэрээссийэҕэ 2022 сыллаахха сэтинньи ыйга тиийэн сырдык тыынын толук уурбут буойун уруһуйданан турар. Онтон салгыы өйдөөн көрүөххэйин. Дьокуускай куорат сэттис нүөмэрдээх оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ юнармеец Никита Попов киниэхэ дьэ чиэс биэрбитэ уруһуйдаммыт. Бу үлэ автора Аллараа Новгородтан ыҥырыллан кэлбит 19 саастаах Евгений Кудюмов диэн худуоһунньук көлүөнэлэр быстыбат ситимнэрин үүнэр-үөскүүр ыччат эр санаалаах, хорсун быһыылаах буойуҥҥа сүгүрүйүүтүн таба көрөн, ойуулаан, дьүһүннээн таһаарбыта. Бүгүҥҥү биэриибит Василий Васильевич Данилов туһунан буолуоҕа. Бэлиэ түгэн граффити «Защитник» диэн ааттанан 2023 сыллаахха балаҕан ыйын 22 күнүгэр Бүтүн Россиятааҕы байыаннай-патриотическай уопсастыбаннай юнармия хамсааһынын көҕүлээһининэн республикаҕа ахсыс төгүлүн ыытыллыбыт сүлүөт иитинэн буолбута. Манна ыраахтан-чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар, биэриибит дьоруойун кэргэнэ, юнармеецтар, салайааччылар уонна хаан уруу дьоно кэлэн кыттыыны ылбыттара. Төһө да ыарахан буоллар, төһө да ыарахан сүтүк буоллар, биһи үөрэрбит диэн, оттон биһи бырааппыт туһунан уруһуй хаалыа, кини туһунан өйдүү-саныы сылдьыахтара диэммит, чугас аймахтара, табаарыстара, уонна онтон уопсайынан эттэххэ, бу биһиги Сахабыт сирин нэһилиэнньэтэ, куорат олохтоохторо. Ол оннук баара үчүгэй диэн этэбин. Маныаха туран, биһиги биэриибит дьоруойун кэргэнэ Нарыйаана Данилованы кытта бу 2025 сыл муус устар ый 16 күнүгэр дьиэтигэр тиийэн көрүстүбүт. Бу Васябыт фотоальбома бэйэтэ маннык хаартыскаларын оҕо эрдээҕиттэн мунньубут фотоальбома буолар. Бу кини кыра сылдьан Манна балтараалаах диэххэ дуу, тобиирдээх дьон. Кини 19 сыллаахха олунньу 19 күнүгэр Бороҕон нэһилиэгэр Уус Алдан улууһугар күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ Лидия Егоровна Данилова. Бу Лидия Егоровна Данилова ийэтэ уонна аҕата Василий Агитович Даниловтар. Бу уолун көтөҕөн турар. Васяны бу дьоно бу Даниловтар дьиэ кэргэттэрэ күн сирин көрбүтэ. Васяҕа аналлаах остуол диэххэ дуу. То бу манна кылгастык кэпсээтэххэ Вася буоллаҕына командир отделение этэ. Бу спецназ ГРУ сулууспалаабыта 10 сыл тухары. Онно командир отделение бу маннык командирская сумка диэн баар буолар. Ол сена Вася наһаа ответственнай этэ. Туга барыта били маннык все по полочкам диэби курдук нуччалыы эттэххэ барыта маннык ответственно сыһыаннаһан бу маннык командирскай сумканнан туттар этэ. Туох баар маннык сослуживецтарын, дьарыктарын игин барытын маннык сурунан диэн ону бу командирскай суумката биһиэхэ бу өйдөбүнньүк курдук хаалбыта. Онтон буллаҕына бу саамай харахпыт харатын курдук харыстыыр рюкзакпыт буолар. Бу буоллаҕына улуусбалыырын тухары уонна специальный военный операцияҕа тутта сылдьыбыт рюкзага буолар. Бу рюкзак оннук же бу специальная операцияттан кэлиэҕиттэн биирдэ даҕаны сууйуллубатах. Оннук же ол түһэрии толоонугар диэххэ дуу, ол буорун илдьэ сылдьар сумка буолар. Вот онтон бу буоллаҕына Вася бэйэтэ кэтэ сылдьыбыт формата Мэдээллэрэ барыта иилиллэ сылдьаллар. Отличник парашютист деген диэн значоктардаах гвардейскай военный чааска сулууспалаабыта. Гвардии старший сержант. Маннык халлаан күөх береттаахтар. Бэйэтэ кэтэ сылдьыбыт формата буолар. Гвардия старшай сержанын званиетын ылыар диэри Василий Данилов бэрт элбэх үөрэҕи ааһан, ситэн-хотон байыаннай киһи олоҕо диэн тугун-ханныгын этинэн-хаанынан билбитэ. Ол быдан иннинээҕи кэмиттэн кэпсээн саҕалаары, биһиги устар бөлөхпүт 2025 сыллаахха муус устар ыйга Дьокуускай куораттан Уус Алдан улууһун киинигэр айаннаан куугунаппыппыт. Суолга туруммуппут ылбычча буолбатах этэ. Муус устар ыйын үһүс күнүгэр Василий Васильевич Данилов сырдык аатын үйэтитэн, үһүс төгүлүн ыытыллар Кыайыы 2025 диэн байыаннай спортивнай оонньуулары бу биэриибитигэр ханыылыы тутан сырдатаары сыал-сорук оҥостон аттаммыппыт. Тиийбит сирбит Бороҕон сэлиэнньэтигэр Мүрү эбэ кытылыгар буойуҥҥа анаан 2023 сыллаахха турбут пааматынньык буолла. Бу ытык өйдөбүнньүгү Василий Данилов аатын үйэтитэн, улуус салалтата уонна кини дьиэ кэргэнэ аймахтары үбүлээһинигэр кыайыылаахтык кыттыһан бар дьон көрүүтүгэр оҥотторон туруортарбыттара. Бэлиэ түгэҥҥэ күрэхтэһэ кэлбит юнармеецтар, ону сэргэ учууталлар, аймахтара, дьиэ кэргэнэ, доҕотторо бааллар. Уонна туран Уус Алдаҥҥа бойобуой дьайыы бэтэрээннэрин түмсүүтүн бэрэссэдээтэлэ, анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылааҕа Андрей Карпов. Бу Василийбыт кырдьык даҕаны бу анал байыаннай дьайыыга хорсун быһыытын көрдөрбүтэ биһиэхэ манна герой курдук ааттанан бу бэйэтигэр анал маннык паапытынньык турбута биһиэхэ бу улууспутугар даҕаны өрөспүүбүлүкэтигэр даҕаны киэҥ туттуу буолар. Манна диэн эттэхпинэ, холобур бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарбыт, биир дойдулаахтарбыт кырдьык даҕаны бэйэлэрэ хорсун санааларын көрдөрөннөр маннык ыар кэмҥэ сылдьаллара олус туох ыарахан, ону өйдүөхпүтүн наада. Өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, диэн Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Евгений Бочкарев тыл эмиэ эттэ. Кини биэриибит дьоруойу үөрэммит оскуолатыгар байыаннай-патриотическай кулууп хамандыыра. Биһиги кэлэр кэнчээри ыччат эйэлээх олохпут туһугар охсуһа сылдьар буойуттарга сүгүрүйэбит уонна барҕа махталбытын тиэрдэбит. Кинилэр ааттарын үйэтитэр туһугар кыһаллыахпыт уонна хорсун быһыыларын хаһан даҕаны умнуохпут суоҕа. Онтон улуус общественнай кэрэспэндиэнэ Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын историятын музейын үлэһитэ Елена Сыроватская биэриибит дьоруойун аатын үйэтитиигэ 2023 сыллаахха тахсыбыт «Я в тылу не останусь» диэн кинигэни көрдөрдө. Бу кинигэҕэ Василий Данилов оҕо сааһыттан саҕалаан олоҕун бүтэһик күнүгэр дылы сүрдээх үчүгэйдик кинигэҕэ бу Сергей Москвитин диэн Ленскэй куораттан төрүттээх суруналыыс олус үчүгэйдик суруйан турар. Мин бу юнармейстар хайаан даҕаны бу кинигэни ылан бу Вася Данилов олоҕун биһи улуспут үөрэнээччилэрэ үөрэтиэхтэрин, билиэхтэрин баҕарабын. Ону манна турар байыаннай бу үлэни салайар учууталлар болҕомтоҕо ылан үлэлэһиэххит диэн сүрдээҕин эрэнэбин. Ити курдук этэн туран биһиги бу маннык курдук хорсун уолаттардаах буоламмыт бу күн бүгүн эйэлээх халлааммыт анныгар олоробут. Онон бу билигин буола турар бу номнуо үһүс сылыгар барбыт сэрии түмүктэниэн олус баҕарабыт. Вася Данилов аатын, гвардия старшай сержана аатын үйэтитиигэ Уус Алданнар син үлэлэһэ олоробут. Көрөргө курдук бу пааматынньык турар набережныйга кытылга Окоемов Николай Николаевич аатынан уулуссаҕа. Биһиги Мүрү бастакы нүөмэрдээх оскуолатын биир улахан истиэнэтигэр Василий Данилов билборда турар бааннара турар уонна Ленин уулусса 73 нүөмэригэр кини билборда турар. Мандык билборд Хабаровскай куоракка кини сулууспалаабыт 74 854 байыаннай чааһын таһыгар эмиэ турар. Ону тэҥинэн Дьокуускай куоракка мурал оҥоһуллубутун билэҕит, көрбүккүт да? Дьиэ истиэнэтигэр Василий Данилов портрета уруһуйдаммытын. Онон Василий Данилов аата үйэтитиллэн иһэр. Манна бүгүн биһиэхэ кэлэн Бу бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр кыттыыны ылаары кэлбит бу кини кэргэнигэр Нарыйа Даниловаҕа бу турар бииргэ төрөөбүт эдьиийигэр Марина Даниловаҕа сүрдээх улаханнык махтанабыт. Уонна кинилэргэ бары үчүгэйи баҕарабыт. Бүгүҥҥү байыаннай спортивнай күрэхтэһии хас биирдиигитигэр туох эрэ бэлиэ суолу-ииһи хааллардын диэн уонна ситиһиилээх күн түмүктэннин диэн баҕа санаабын этэбин. Баҕа санаа бастыҥа этиллэн, төһө да халлаан былытыран, тыалыран хаардаатар, мустубут дьон онтон эрэ толлубат кытаанах санаалаах турбуттара. Дойдубут туһугар, эйэлээх олох иннигэр бэйэтин олоҕун толук биэрбит буойуҥҥа сүгүрүйэн сибэкки уурбуттара. Бу пааматынньык турбут ытык сиригэр Мөрөбө кытылыгар Василий Данилов оонньуулаах оҕо сааһа ааспыта. Мантан бэрт чугас кини олорбут, улааппыт дьиэтэ турар. Эдьиийэ Марина Данилова ааспыт кэми ахтан санаан ылла. Биһи бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Эн хаама бахандараҕа? Ох, мин биһи убайдаахпыт. Убайбыт Москваҕа олорор, ыал, икки кыыс оҕолоох. Мен ортобун, уонна Вася хаамай кырабыт. А так манна бу дьиэҕэ 95 сылаахха киирбиппит. Тон манна аастаҕа дьоҕо хааспыт. 95 сылтан. 95 сылтан аһаа манна оҕо хааспыт ааһан оскуолабыт игин чугас буолан манна эбээбит дьиэтэ баар этэ. Бары биир тэлгэһэҕэ олорон үчүгэйдик олорбуппут. Оонньоон көрүлээн да. Онноон көрүлээн аһаа. А так братым Вася буоллаҕына мэник этэ. Кыра сылдьан. Ата наһаа мэник буотах эрээри били хим биир ыал кыра оҕото атаах буолар онно киниэхэ барыта барыстыы гыналлар буоллаҕа дии. Били бары атаахтаталлар. Мама, папа, эбээбит, эдьиийдэрбит, игин убайдарбыт, аамай биэбэйдээбит сырдык киһибит по. Аты бэйэтэ кыратыттан эмиэ сырдык баай, үчүгэй баай этэ. Ну, табаарыстардаах манна нырык элбэх, барыта чугастыы олороллор. Бу оройуон. Бу оройуоҥҥа, аха. Онно бары манна хаама чугас табаарыстар наар хоно кэлэллэр. Дьиэлэригэр хоммокколор биһиэхэ кэлэн хоноллор. Мэниктииллэр оонньууллар. Мэниктииллэр оонньууллар, аа. Үчүгэйдик манна оҕо ааспыт аастаҕа дии. Оонньуулаах оҕо сааһыгар 1996 сыллаахха Василий Данилов Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар бастакы кылааска үөрэнэ киирбитэ. Онно тиийэн истэххэ Ленин уулуссатын түөрт нүөмэрдээх аадырыһыгар турар киэҥ тэлгэһэлэммит билии кыһата ыраахтан дьэндэйэн көстөр. Гражданскай сэрии геройа, культармеец Гаврил Васильевич Егоров диэн киһи аатын-суолун сүгэр, кимин, туох өҥөлөөх киһи буоларын дириэктэр Петр Петрович Баханов сырдатта. Гаврил Васильевич Егоров аатынан биһиги Мүрү манныгы нүөмэрдээх оскуолатын кини аатын сүгэбит, норуокка эттэххэ Бардаһаан Дьөгүөрэп диэн. Оттон кини бу гражданскай сэриигэ кыттыынан буолбатах, уопсайынан бу республика биллибитэ диэн элбэх улууска үлэлээн дьон олоҕо тупсуута үлэлээбит киһинэн биллэр. Элбэх оскуола биһиэхэ эрэ буолбакка, биһиги улууска буолбакка, кэккэлэһэ Таатта улууһугар уонна өссө кэккэ улуустарга ити саҥа тутуулары барын киллэрбит, уосанан үөрэхтээн сырдыгы киллэрэ сатаабыт киһинэн биллэр. Ол иһин кини аатын биһиги киэн туттаммыт бу бу улууска биир саамай кырдьаҕас оскуола бу кини аатын сүгэр. Кини туттарбыт бу тутуулара бу холобура кини аатын кытта сибээстээх бу холобура Кэбэйгэ интернет, Хара Алдаҥҥа оскуола, бу Мүрү оскуолата, Чурапчыга медпуун, бу иккис Хомустаахха эмиэ оскуола бу барыта кини көҕүлээһининэн кини үлэтинэн бу тутуллубут объектар бу улуустарга. Холобура бу аҕай халлаата би 105 сылбытын юбилейдаабыппыт. Уопсайа билиҥҥи күҥҥэ биһиэхэ 657 оҕо үөрэнэр. 70 таха учуутал, уопсайа сүүстэн таха үлэһит үлэлээн, хамсаан бу бу 2025 үөрэх сылын түмүктээн эрэбит. Үөрэх дьыла быйыл Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыайыы буолбута 80 өрөгөйдөөх сылыгар түмүктэнэр. Онон бары буолар тэрээһиннэргэ болҕомто ураты. Василий Данилов аатын үйэтитэн быйыл үһүс сылын ыытыллар күрэх үүнэр-үөскүүр ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга, харыстыырга, чол олоҕу тутуһарга уонна дьоруойдар ааттарын өрө тутарга туһуланна. Ол эрээри тэрээһин буолар күнүгэр суол-иис мууһунан бүрүллэн халтараан буолан ГАИ инспиэктэрдэрэ бобуу таһаараннар, Мүрү нэһилиэгин иһиттэн уопсайа үс эрэ хамаанда күрэхтэһэ кэллэ. Ол эбэтэр Чараҥ орто оскуолатыттан Сокол диэн хамаанда, Мүрү иккис нүөмэрдээх оскуолатыттан Тускул, ону сэргэ олохтоох үөрэх-билии кыһатыттан Мүрү диэн хамаанда утары тураннар күөн көрүстүлэр. Күрэх барыта аҕыс түһүмэхтээх. Бастакынан, нуучча улуу полководеһа Александр Суворов эппит эриэккэс тылларыгар олоҕуран «Статин в строю, силен в бою» диэн, ол эбэтэр саллаат сөпкө стройунан турар, хаамар бэлэмэ ааһан сайыннаҕына, хамаанданы толорумтуо, силигин сиппит дьиссипилиинэлээх буолар. Онтон иккис түһүмэххэ АК-47 автоматы сытан эрэ бириэмэҕэ ыһыы-хомуйуу. Ол эрээри автомат сороҕор садьыаскалаан ылар, бириэмэ бара турар. Онтон үһүс түһүмэххэ ыҥырыахха сөп дуо диэн кадетскай баал буолла. Хамаандаттан пааранан тахсаннар дьүүллүүр сүбэҕэ бүтүн Россия үрдүнэн кадеттар оскуолаларын, байыаннай үөрэх тэрилтэлэрин икки ардынан ыытыллар күрэх ирдэбилинэн үҥкүүлээн көрдөрдүлэр. Төрдүс түһүмэххэ дойдубутугар бэриниилээх буолар патриотическай ырыа ылланна. Ол кэннэ бэсиһинэн «Ратные страницы истории Отечества» диэн викторина. Ол эбэтэр хамаандалар Саха сирэ хас геройдамытыттан саҕалаан Аҕа дойду Улуу сэриитин хабан туран историяны төһө билэллэрин тургуттулар. Дьүүллүүр сүбэ эппиэттииргэ 15 мүнүүтэни биэрэн баран кыраҕы хараҕынан кэтии олордо. Аны алтыс түһүмэх автомат маҕаһыыныттан ботуруону хостооһун уонна онно төттөрү хаалааһын. Олеся Крылова бэрт сылбырхатык туттар. Чараҥ орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ бу тэрээһин үһүс төгүлүн ыытылларыгар саҥа кытта кэллибит диэн быһаарар. Аты мин бастакыбын кытынным. Бу 11 кылааска тахсан дьэ дьэ маннык дьарыктана хаалаабытым ПК-нан уопсайынан. Онто урут эмиэ маннык интириэһиргиир этим. Автомат ыһар этим, магазин ыһар этим, ол иһин арай маннык базовай тохторин билэр этим. Онтон дьэ 11 класска руководитель кэлбитэ уонна ВПК-ны тэрийиэххэ диэбитэ. Соны сөбүлэспитим уонна аҕыйах ый иһинэн эбиллибитим, күүстээхтик эбиллибитим. Онтон дьэ бастакыбын аан бастакы маннык военизированный күрэхпэр снежный барса кыттыбытым. Онуттан бастаабыппыт. Бастыыр иһин манна киирсии эмиэ олус тыҥааһыннаах. Сэттис түһүмэххэ сыал ытыыга күрэх буолла. Хамаандаттан бары киирэннэр салгын саатынан бэйэлэрин киэнин буолбакка, утарылаһааччыларын сыалын кыҥастаһан, ким элбэхтик таппыт ол хамаандата очкуотун элбэтэригэр илин-кэлин түһүстүлэр. Маныаха күрэхтэһии түмүктэнэрэ чугаһаан хамаандалар ким төһө очколааҕын аахтылар. Онтон дьүүллүүр сүбэ өр-өтөр буолбата, канаат тардыһыытын биллэрдэ. Түмүктүүр түһүмэххэ икки хамаанданы кыайан, бу оскуолаҕа олохтоох Мүрү байыаннай-патриотическай кулууба бастаата. Тэрийээччилэр уопсай түмүгү таһаара сылдьан эһиилги сылы толкуйдаатылар. Онтон хомойуох иһин бүгүн үс эрэ хамаанда кэллэ. Атын улуустартан хатаан кыайан кэлбэтилэр кэккэ биричиинэлэринэн. Онно үс хамаанда кэлэн кытынна. 101 оҕо уопсайа кэлэннэр манна күөн көрүстүлэр бэйэ-бэйэлэрин кытта. Онтон аллакай тыҥааһыннаах киирсии бөҕөтө буолла. Онтон эһигиттэн уже кыратык атын туохтар көрүҥнэр киирэн-киирэн барыахтара. Тоҕо диэтэргэ онтон Зарница 2.0 бу тугунан хайаан эрэр. Россия үрдүнэн уопсайынан Зарница 2.0 устунан бараар гынна военно-спортивнай оонньуу киэнэ. Өссө тугун таһымын улаатыннарыахпытын баҕарабыт. Республиканскай республика тугуттан барытыттан ыҥырталаан, манна оҕолору бэйэлэрин кытта билсиһэллэргэ, көрсүһэллэргэ эригин бэйэтэ үчүгэй туох буолуо этэ диэн, олук буолуо этэ диэн хайыыбын саныыбын. Онно холобур бу бэйэбит залбыт арый кыараҕас соҕус. Ону холобур элбэх команда кэлэ буллаҕына уже арый манна бэйэбитигэр Тарскай аатынан зал баар улахан баҕайы. Ону иһин кэпсэтэммит, онно иһин оҥорукпутун сөп буолуо этэ. Хамаанда элбиирэ хайаан да наадалаах. Ааспыт сылга холобура алтыа буолан күөн көрсөн тураллар. Маныаха уопсай түмүк оҥоһуллан бүттэ, дьүүллүүр сүбэ кыайыылааҕы быһаарда. Ол сүнньүнэн Гаврил Васильевич Егоров аатын сүгэр Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын байыаннай-патриотическай кулууба инники күөҥҥэ таҕыста. Этэргэ дылы Василий Данилов үөрэммит оскуолатын аатын, чиэһин юнармеецтар түһэн биэрбэтилэр. Хамандыырдара ахсыс В кылаас үөрэнээччитэ Женя Бочкарев кубогы өрө тутан өрөгөй талаан үрдээтэ. Кыттааччыларга сыаналаах бириистэри тиксэрдилэр, араас номинациялары иҥэрдилэр. Үһүс сылын күрэхтэспит Женя бастыҥ хамандыыр аатын ылла. Бастаан өйдүүрбүнэн ол иллэрээ сыл хайда эрэ күрэхтэһии чэпчэки баайы курдук этэ. Оны кыра буоламмын өйдөөбөппүн баҕа, ону улахаттарбыт барытын дьаһайа сылдьар этилэр. Билигин улаатаммыт уже барытын бэйэбит хайыһдьабыт, тренербит иһин ыалдьа сылдьар. Ол иһин барытын бэйэбит хайыыбыт. Онно бүгүн тыҥааһыннаах киирсии буолла. Барытын бүтэһик түмэх канат быһаарда. Ол канатка күүспүтүн барытын мунньан, илиибитин хаан, ханньатаан, уһуктаан таптыбыт. Мин икки сылбын командирдыыбын. Тылларгын, командаҕын барытынан үчүгэйдик доргуччу точно этиэхтээххин. Ол тылгын сыыһа эттин даҕаны ол дьоннорун уже толорон иһэллэр. Олень тылгын бартын точно сөпкө этиэххин наада улаханнык онно. Женя Бочкарев курдук бүгүҥҥү биэриибит дьоруойа Василий Данилов эмиэ хамандыырдаан, тылын-өһүн иһитиннэрэн оскуолаҕа үөрэммитэ. Уопсайа 38 сыл үлэлээбит стажтаах биология предметин учуутала Федора Бурнашова ааспыт кэми ахтар саныыр. Икки икки сылтан учууталлыырбар кини онно уже оскуолаҕа үөрэнэр оҕо этэ. Мин онно киирээт даҕаны бастакы кылааспын ылбытым, бастакы медицинскэй класс диэн. Онно кинилэр биһигиттэн, мин оҕолорбуттан, үөрэппит класспыттан балыс этилэр балай Вася. Онтон бүтэрбит, онно мин кинини бэйэм өйдүүрбүнэн ахсыс класстан хаҕалаан үөрэппитим, оскуоланы бүтэриэр диэри. Онно кини Вася бэйэтин кылааһын иһигэр лидер диэн сразу бастаан көрбүтүм кини. Оҕолоро кини тылын наһаа истэллэр этэ. Уруокка бэрээдэк диэн бар дии. Ол бэрээдэги уолаттар элбэхтэр этэ онно айдаралар буоллаа онно кини тылын истэллэр этэ. Кини баар буоллаҕына бэрээдэктээх буолааччылар диэн курдук. Уонна туох спортсмен этэ кини бэйэтин кыанар мин физически кинини үчүгэй бэйэтин кыанар оҕо диэммин холга сыаналыыр этим. Ол иһин буоллаҕына оннук оҕону бастыыллар батта уолаттар. Кыыстара аҕыйах, уолаттар элбэх, онно кини онно лидердир этэ. Уонна ити военно-строевой смотр диэн биһиэхэ оскуолабытыгар рукаттан буолар. Онно кини били командир кылаһыгар командир уолаттар бааллар диэн оннук. Хамандыыр уол оҕо сааһын туһунан үөрэнээччилэр эмиэ сэргээтилэр. Күрэхтэһии күнүн баттаһа аһаҕас уруогу технология учуутала Лариса Жиркова ыытта. Оттон Васяны мин уол оҕо кыра быһы курдук ырыттаҕына сып-сырдык, мэник-тэник, ол гынан баран наһаа элэккэй, ханна эрэ үөрэ-көтө киһини кытта дорооболоһор уолунан билэбин. Эһи билиги курдук мин уолаттары үөрэппэппин дии, кыргыттары үөрэтэбин. Онно то кыргыттары үөрэтэрбин даҕаны маннык уолаттар киһи хараҕар быраҕыллар оҕолор баар буолаллар уолаттар. Ол уолаттартан мин биирбэр өйбөр хаалан хаалбыт бу Вася. Кыргыттар булан бу Васяны хадара бары наһаа сөбүлүүллэр быһыылаах этэ. Биллэр уол оҕону холобура лидер курдук оҥосто сылдьаллара көстөр этэ. Класстарыгар аҕыйахтар этэ, кинилэр нуучча класстар этэ. Нуучча кылааһа дьон оччолорго баара. Онно Васянан мин холобура ол, ол саҕана оҕо даҕаны көрбүппүнэн оттон өйдүүрбүнэн ити этэрим курдук элэккэй үөрэҕэр кыһамньылаах эдьиийим оннук хаһан даҕаны бу Вася мөҕүллэ сылдьарын дуу, куһаҕан дуу диэн оччолорго мэлик оҕолор билигин да баалларын курдук баар буоллахтара дии. Биһи билигин кини наһаа сүрдүк сырдыктык өйдүүбүн. Кэнники оттон бу истэр этим. Бу аймахтарыттан Вася аҕатын кытары мин биир саастыыбын, биир көлүөнэ биир кэмҥэ үөрэммиппит. Онон ол бу аймахтар бары Даниловтар бары наһаа туруу үлэһит дьоннор. Хаһан даҕаны маннык эппит тылларыгар турар дьоннор. Ол иһин кини онтукатын ити туга бэйэтигэр баар буолан бэйэлэрин доҕотторун көмүскэһэн сэрии хонуутуттан таһаара дьонтон хорсун дьыала буолан суох буолбута наһаа хомолтолоох. Кини үчүгэй баа кэргэннээх, уонна кыыс оҕолоох диэн истэбин. Тоһуох буолбутун кэннэ иһиттэхпитинэ бу учууталлар бииргэ үөрэммит, бииргэ үөрэннээхтэрин кэпсииллэринэн олус сэмэй, мэник оҕо эбит. Ну, туохха барытыгар кыттан иһэрин. Орто уруккуттан бэйэтэ да кэпсииринэн билэр этим. Кини боксанан да дьарыктанар этэ, легкай атлетиканан дьарыктаммыт. Ол сэнэн спортка наһаа тардыһыылаах оҕо эбит. Оннук, онтон ол иккитинчи алтаһыллаахха оскуолатын бүтэрэр. Онна бу Мүрү орто оскуолатыгар үөрэнэн бүтэрэн Дьокуускайга СУФУга үөрэххэ киирэр. Ити выпуск бүтэрии Бу выпускниктар диэн хаартыскалар. Одиннадцатый В класс. Вася быһыддьар. Кини бут хаартыскалара. Бу кыра эрдэҕинээҕи хаартыскаларын оскуола хаҕынааҕы көрдөххө куруук маннык урут уруккуттан маннык туох баар хаартыскаларга уосайна маннык наар куруук үөрэ көтө сылдьар наһаа сэмэй, наһаа элэккэй, олус боростуой киһи этэ. Туох даҕаны били куһаҕаны бэйэтигэр туппакка олоххо уосайынан боростуойдук, элэккэйдик сыһыаннаһар киһи этэ. Оннуттан салгыы кэпсээтэххэ, иккитинчи алтыһыллаахха оскуолатын бүтэрэн куоракка Дьокуускайга үөрэнэ киирэр. Кини осайынан историяны наһаа интэриэһиргиир этэ. Миэхэ куруук Маннык историческай факторы кэпсиирин сөбүлүүр этэ. Ол бу князьтары, императордары тиийэ миэхэ наһаа кэпсиирин астынар этэ. Ол иһин оннук уруккуттан вообще историяҕа тардыһыылаах буолан СФУ-га историк үөрэҕэр, история учууталын үөрэҕэр үөрэнэ киирэр. Оннук үөрэнэ сылдьан тон үһүс курска үһүс курска быһылаах этэ. Ол сайынан история учуутала диэн миэхэ барсыбат эбит диэн түмүккэ кэлэн армияҕа службалыы барар. 2010 сыллаахха кини 2010 сыллаахха Хабаровскайга ыыталлар. Князя Волконская диэн военный городок бар. Хабаровскайтан тастыҥ турар. Онно ыытыллан баран, ол онтон кэлэннэр таланнар ВДВ войскатыгар воздушно-десантные войска Уссурийскайга илдьэ бараллар. Ону ВДВ-нан наһаа киэн туттар этэ, мин десантникпын диэн Уссурийскайга олус балаабытыттан, олус ол однополчаниннарын кытта тон хоох буолуор диэри үчүгэйдик сибээс тутар этэ. Барыларын олох хаамай чугас доҕотторо буолаллар этэ. ВДВ хаҕынааҕы сослуживецтара. Армияҕа тэҥҥэ сулууспалаабыт доҕотторуттан биирдэстэрэ Таалар налыы хонуулаах Таатта улууһуттан төрүттээх Руслан Неустроев. Кинини кытта Дьокуускайга Кыайыы пааркатыгар байыаннай тиэхиньикэлэр турар сирдэригэр көрүстүм. Это механик-водитель буолара, Булюкка. Механик-водитель бана. Ага. Командир, оператор, наводчик башняға бааллар. БМП. Это бу БМП диин де. Механик буонан триплекстанан көрөн айанныыр. По боевому люгун саптан баран тэрийдэ хас булааччы, а так арыйан маҥын марштарга сылдьаан. Анара түтү мотор, аны холобура боевых условиях нар бу правый боккун поставляет диһатыган. Холобура товар булаттарына моторный отсекка кэлэн түһэр гына. Механик онон бүлэнэр диэххэ. Э учебка Васяны кини Механик-водитель да? Механик-водитель БМП, ага. Бастакы БМП? Оттон учебка БМП-1, БМП-2 үөрэппиттэрэ. А так практически БМП-1 сылдьыппыт. Василий Данилов олоҕор-дьаһаҕар доҕоро Руслан Неустроев ураты миэстэни ылар. Тэҥҥэ сулууспалаан, эрчиллэн, Россия Федерациятын армията күөн туттар, эгэлгэ элбэх сорудахтары толорууга ыытар воздушно-десантные войска барарыгар, онтон кэлин контрагынан сулууспаҕа киирэригэр суолун-ииһин ыйан-кэрдэн биэрбит киһи. Бастаан утаа саллааттар биэс аҥаар ый кэриҥэ Хабаровскайга баар Князь Волконскай бөһүөлэккэ 386 учебнай мотострелковай полкаҕа үөрэҕи ааспыттара. Биһи ротабыт ахсыс рота батальоммутугар хэттис хэттис ротаттан онус рота адлы барыта механиктар. ТТХ БМП үөрэтэр этибит. Оҥоһуутун, туох мотордааҕын, туох тугунан ытарын, төһө элбэхтэ ытарын, хайдах айанныырын онно буоллаҕына практическай вождение танкодромҥа. Танкодромҥа бардаххыттан оһуобай буолар. Айылҕаҕа таххан. Хаас айаннатар этибит марш буолбута 100 километровый быампыларына эмиэ айаннаабыппыт. Киһи ыарахатара суох, ыытара сатыыбыт. Техника арыччы сыһаннаах оскуоламмыт барытыгар түгэн баат үөрэммиппит. Онтон распределение булбутаны улаана учебкаттан барбыт ханна бараҕыт диэн буолла. Это ханна бараллар диэн. Онно ол Екатеринославка бараллар, Сергеевка бараллар, анна булаана Уссурийск ВДВ бараллар диэн. Харааз эппиттэрэ сержаннар. Биһанна ол туохха бараабыт, ВДВ түбэһээрибит интириэһиргэһэн бөҕө. Хайдах гынабытый, тугу гынабытый? Дьэ, онно ол физическэй подготовка үчүгэй буолуон наада диэн, үчүгэй ыһыаххытын наада. БМП-ны олох атаа-дайаа барытын билиэххитин наада кэлэннэр хайыылары барытын бэрэбиэркэлииллэр, ыйыталлар. Ол туохутун физуомет бэрэбиэркэлииллэр диэбиттэрэ. А так ол хаас курсаннары булаана общий войсковой туох туттараһын буолбута. Физо. Аны булаана ротабытынан туттарбытыгар туох сүүрүү полтора километр тардыныы анна буоллаана вот БМП тугун кэпсии. Аны ол тиийэн кэлбиттэригэр покупателлэр. Уссурийскайтан киирэн кэлбитин өйдүүм. Улахан уммай халлан кэлбириэттээх десантник киирэн кэлбитигэр уу кэллилэр инньэ долгуйуу. Долгуйуу буолла. Аны буоллаҕына ата туттардыбыт подтягиваниебытын тохпутун. Кэпсэ аны ол Ленинскэй класска киллэрэн кэпсээтибит. Тохпутун. Аттата хаабытын. Аны списокпытыгар Бааскабыт суох. Хэптибэккэбин тиэмин ол тохтон ыйыттым. Майорта. Товарищ майор, разрешите обратиться диэн. Данилов то списокка барар да диэн. Ону списокка була барбат диэтэ. Аны эс хата барбат. Аны булааны тохпутугар лучший спортсмен рота диэн маны хаацкалар гынан тураллар. Аны ол Бааскабыт хаацката эмиэ онно баар. Аны хата барбатый? Вот, Данилов, вот он, лучший спортсмен роты, хадах ВДВГ барбатый диэн. Аны көрдө. Аны списогын көрдө эмиэ. Аны Сибиир быһарда, ол быһары кытта кэпсэттэ. Сибиир ылабытты диэтэ буолаа. Аны Данилов диэтэ. Я, ко мне диэтэ, хүрэн аай кэллэ. Уже хара умайбыт аай. Аны көрдө. Аны на подтягивание диэтэ. Ну, хаста хүббэтэ тадыныктаах норматив. Аны киһибит хүббэттэн таһырда лаппа. Аны тадынарыгар мээнэ буолбакка олох түһүгэр да тадынар киһибит. Хүббэттэн лаппа таһырда. Хүббэтиэ этим буолан. Все, хватит диир. Достаточно. Ана запиши его есть. Она уже от руки хоруйаастылар. Дьэ настанныбыт аай. Баран буоллубут диэн. Нинан Нинан бардыбыт ээ тугунан Хабаровскайтан поездка тиэллэммит Уссурийск Приморье. Василий Данилов доҕорун кытта ВДВ туһааннаах гвардейскай десантно-штурмовой биригээдэтигэр тиксэннэр сыл аҥарыттан ордук кэм устата сулууспалыыллар. Онно билэр биэриибит дьоруойа ВДВ олоҕо-дьаһаҕа диэн тугун-хайдаҕын, күннэтэ эрчиллии, биригээдэ үөрэҕэ, ротнай тактическай үөрэх, ону сэргэ парашютунан ыстанарга бэлэмнэнии эгэлгэтин ааһар, эрчиллэн тэтимирэн, үөрэҕирэн үүнэн, Ил-76, Ми-8 бөртөлүөттэн ыстанар. Оннук сылдьан 2011 сыллаахха сэтинньи 16 күнүгэр болдьоҕо туолан сулууспалаан бүтэр. 2011 сылга ноябрьга армията бүтэн кэлэр куоракка уонна ол табаарыстарын кытта үлэлээн хаалыллар. Оннук сылдьан оттон 12 сыллаахха сайын атырдьах ыйыгар туох диэххэ сөбүй ол күн эмиэ биһиэхэ наһаа значительный буолар атырдьах ыйын 12 күнэ уопсайынан хас сыл аайы хаамай звездопад күнэ. Ол күн биһиги көрсүөппүт. Сайын каникулы игин диэби курдук мин улахан кылааска үөрэнэбин, оскуолабын бүтэрээри сылдьабын. Дьүөгэлэрбин кытта сайын күлэйдии сылдьан таһырдьа алҕас көрсөбүт. 2012-ге? 2012 сайыныгар. Онно буллаана баҕар тон Вася бэйэтэ Я в тылу не останусь диэн кинигэлээх, онно элбэх киһи аахпыт буолуохтаах, онно эмиэ биһи билсибиппит туһунан глава баар этэ. Ол главаны суруйааччы бэйэтэ шаурма диэн ааттаабыта. Тоҕо диэтэххэ мин маннык аһыы-аһыы баран испиппит дьүөгэлэрбин кытта. Ону шаурма ону сии-сии баран истэхпитинэ Вася туораттан миигин көрөн бэрис эрэ диэн чугаһыыр. Миэхэ кэлэн шаурмаҕыттан бэрис эрэ минньигэс да диэн. Онон мин олох дьиктиргии көрдүм олох кэпсэппэппин, билсибэппин. Аха, ону онтон аны оннук олох куотуна турабын. Аны биир подруга буоллаҕына ханна эрэ суумкатын хаалларбыт диэн буоллаҕына. Ол суумкатыгар мин телефоным хаалбыт. Онно айманныбыт, ону ол билсэ сатаабыт уолаттарганы көрдөстүбүт эрийиҥ диэн телефоммар. Ону табаарыһынаан сылдьар этэ. Табаарыһа ол мин номербын диктовкалаа эрийиэм диир. Ону этэ турдахпына Вася хоруна турбут. Бэйэтигэр хоруна турбут, уонна хорунан баран аатын кимий диир. Оо, мин билсибэппин, диэн мин ааппын эппэт, шаурма диэн сохраняйдаабыт этэ. Аһаа, чё тоннук ол киэһэ билсэбит. Аһаа, тоннук номербын иин ылбыт иин диэн билбэппин. Но кыргыттарбыттан билсэн ааппын игин билэн хассыныгар социальнай ситимнэргэ булан суруйбута. Аны бэйэтэ олус маннык кэпсэтинньэҥ, элбэх баайы маннык көрдөөх историялардаах этэ. Ол оннук кэпсээн, күллэрэн, хайаан тобу маннык доҕордоспуппут. Оннук сыл кэриҥэ Дьокуускайга доҕордоһон баран мин Хабаровскай куоракка 13 сыллаахха сентябрьга үөрэнэ барабын. Үөрэнэ барабын, ону үөрэнэ барбыппытыгар Вася доҕотторо, оттон эдэр кыыс хаҥа куорат түбүттэҕэ дии диэн буолбуттар. Ону Вася улаханнык аймаммыт уонна омуннаан эттэххэ, оло иккис же самолетунан диэбит курдук Хабаровскайга көтөн кэлэр. Ол уже сентябрь бүтэһигэр диэбит курдук көтөн кэлэр. Ону биһи Хабаровскай осенам бу 10 сыл олорбуппут Хабаровскайга наһаа сөбүлүүбүт бу куораты. Күннэри-түннэри ол бульвардарынан күлэйдиир этибит. Набережнайынан игин. Сылдьабыт, күлэйдиибит, бульвардарынан игин. Онно туох диир. Олох хайда эрэ маннык ханаарҕан хаалбыт курдук. Ону туох буолун бачча үчүгэйдик маннык кэлэн бараҥҥын диибин. Аха ону хайдах манна кэлбит киһи диэн улахан толкуйга сылдьар эбит. Аха. Үөрэхпин көрдөрдүм, игин диэбит курдук уопсай ханна олорор дьиэбитин игин көрдөрдүм. Онно сылдьан оттон син биир үлэтигэр барыан наада этэ. Ону Отон Дьокуускайга. Били уолаттарын кытта үлэлии сылдьар. Ону олох эппэххэ даҕаны хаалларан барбыт этэ. Аҕыйах хонугунан ол Хабаровскайга сылдьан аҕыйах хонук буолан баран дойдулуур. Кини буоллаҕына самолетунан кэлбитэ, ону барарыгар поеһынан барбыта. Тоҕо диэтэр тон биһи эдэрдэр этибит, хаччы кэмчи диэбит курдук. Ол иһин төптөрү Дьокуускайга барарыгар поеһынан барар. Ону поезд кэллибит. Олох бэҕэһээ буолбутун курдук көрөбүн. Онно поезд аттытыгар олох хатаан ыытыспакка куустаһан турабыт. Ону проводница чүөчэ проводница үлэһит маннык биһитини көрөн турар, оны олох били поеһы тохтотон турар курдук көрөн турар. Дьон поезд тоҕус толору дьон онно олох киинэҕэ курдук биһитини көрөн ман тураллар, мин олох ытааһын бөҕөтө баран эрэр диэн. Онтон чэ все поезд баран эрэр диэн биһитини араартыыллар. Онно маннык кыратык хамсаан эрэр поездка Вася ыстынан кэбиһэр. Оны мен хоторо эйиэхэ кэлиэҕим диир. Ону биһи олох хэбиэскэй киинэлэргэ курдук далбаатыы-далбаатыы айаннаан иһэр поездка ытыы-ытыы эккирэтээһиннээх иҥ буолбута. Кэлэн эмиэ ыдьытты кэллэ эмиэҕэ. Ыдьытты кэлэн баран хабаарсыйга чүббаайбыт кэлэн баран кыччы бэйэтэ баранна баранна дии. Квартира снимайдыахха наада олоруохха наада үлэ булуну короче үлэ булунуохпун наада хабаарсыйга онно көһөн барар эбиппин диэтэ кыыспар. Дьон олорон токуйдаатыбыт, хабаарсыка тиийэн туугунуоххун сөбүй диэн. Онно буоллаҕына киһибит үөрэҕин ситэ бүтэрбэтэх эбит диэн буолла. Туу диэн буолла онтон аны ханна эрэ ити токка эн улахан супермаркеттар бааллар дии. Онно ото охрананан киирэн илээбэккин да диэбит. Эс бүтэрэ диэтэ. Толору олорон барбыт. Ото хабарсыка уон төрдүс бригада барбыт. Эйин десантураны биэрдик тылалар булай. Эй, диин диэтэ. Аны баран контракт баттаан баҥын бара бакынданна диэбит. Э, сөп, асын асын же маякка барар диэм диэбитэ. Аны булана истибитим. Маякка тиийбит этэ. Тиийбитин контракт баттааранабын. А, он хастар биһонна жамаанялыгын да хатыҥ рим баа диэбит хадда сухой маскан. Биһонна жамааньа ороон да диэбиттэр маҕаат. Э оробун диэбит. Биһон оҕордохуна били хасын жыгытабыт диэбиттэр. Алла да сая сая диэбит биһонна жамааньа. Онон Хабаровскай кыраайга Волочаевский городок диэн сиргэ 2013 сыллаахха сэтинньи 13 күнүгэр Василий Данилов контракка илиитин баттаан, Россия Федерациятын сэбилэниилээх күүһүн Генеральнай штабын кылаабынай управлениетын спецнаһыгар 14 биригээдэ байыаннай чааһыгар сулууспалыы тиийэр. Разведчик, снайпер дуоһунаһыннар. Бэйэтин лаппа кыанар эр бэрдэ тиийээт даҕаны князя Волконская байыаннай куоракка баран ый кэриҥэ школа выживания үөрэҕин ааһан ситэн-хотон байыаннай чааһыгар төттөрү эргиллэр. Контрагынан сулууспатын кэмигэр быыс-арыт булан доҕоругар Нарыйаанаҕа кэлэрэ, устудьуоннар уопсайдарын тэлгэһэлэригэр чүмэчини уматан туруоран тапталыгар билинэрэ. Мин туспар контракт баттаан кэлбит киһи диэн наһаа переживайдыыр этим, коллективка киирээһин игин диэнтэн переживайдыыр этим. Ону буллаҕына киһи сөҕөрүн курдук туохха ол үлэлии кэлээт даҕаны биир нэдиэлэ буолан баран сослуживыһын сыбаайбатыгар ыҥырыллыбыта диэбит курдук. Оннук түргэнник дьону кытта биир тылы булар этэ. Олох 7 тыһыынча киһи службалыыр военнай куоратыгар. Олох кинини билбэт, табаарыстаспат киһитэ суох этэ. Оннук курдук биһиэхэ служебное жилье биэрэллэр, байыаннайдарга аналлаах микрорайон бар. Ол байыаннай чааска маны хыстан турар дьиэ. Онно биһиги олорбуппут. Оннук олороммут 2016 сыллаахха ыал буолбуппут. Дьокуускайга кэлэммит. Мин буоллаҕына тон улахан сыбаайба тэрийбиппит. 205 киһилээх манна Белые ночи рестораҥҥа улахан сыбаайба ыыппыппыт. Онтон Хабаровскайбытыгар төҥнөр этибит. 17 сыллаахха улахан кыыспыт Даяна күн сирин көрөр. Дьокуускайга кэлэн оҕоломмуппут. Тоҕо диэтэр онно дьоммутугар чугастыы онно көмө баар буоларын гына манна оҕоломмуппут. Вася по рождению ребенка отпускалан кэлэн манна биир ый кэриҥэ оҕотун көрсөн баран эмиэ командировкаҕа барбыта. Всегда там жили, работали, онтон мин буллаҕына 17 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын полицияҕа үлэлии киирэбин. Иккиэн, отон кэргэммин батыһан диэби курдук погон погонун батыһан диэби курдук ол полицияҕа үлэлии киирэбин, он иккиэн семья по форме диэби курдук ыал аатын сүгэбит. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга оҕолонон-урууланан оччотооҕу кэмнэргэ хайыы-үйэ разведка бөлөҕүн хамандыыра дуоһунастанан сержант званиетын ылан сылдьара. Волочаевский городок дьиэлэригэр бииргэ сулууспалыыр дьонун кытта дьиэ кэргэнинэн билсэн, доҕордоһон олорбуттара. Ол кэмҥэ эгэлгэ элбэх командировкалар, сорудахтар, үөрэхтэр тиһигин быспакка бараллара диэн 14-үс биригээдэҕэ тэҥҥэ сулууспалаабыт бойобуой доҕотторо ахталлар. Устубут кэммитигэр прапорщик званиелаах Дмитрий Ильин холобурун эттэххэ, 2016 сыллаахха Ростовскай уобаласка тэҥҥэ сылдьыбыта. 2015 сыллаахха командиром отделения туруорбуттара. Вот. Бэйэтин подразделениетыгар улахан авторитеттаах киһи этэ. Уолаттара бэйэтин подчиненнайдара, хамандыырдара, вплоть до командира бригада диэби курдук Васяны билэллэр, убаастыыллар этэ. Ростовскай областка балтараа сылы быһа командировка сылдьыбыт. Үстэ, үстэ да түөртэ да хыл аҥардыы кэлэн Чэ диэбитигэр подразделениебытыгар сыл аҥара сынньанабыт, сыл аҥара командировкаҕа барабыт диэбит курдук. Оннук уһуннук сылдьыбыппыт Ростовскай областка. Граница таһар турар этибит, онно Вася подразделениета элбэхтэ киирэ сылдьыбыт онно. Для выполнения боевых задач диэбит курдук. То боростой оҕо задачалар курдук этэ даҕаны Вася эмиэ онно Онно-онно түбэһэн турардаах эбит. Ол командировкаттан эргиллэн баран, ахсынньы ыйга Василий Данилов «За боевые отличия» мэдээлинэн наҕараадаланар, контрагынан сулууспата салҕанан баран иһэр. Онно сылдьан кини 2018 сыллаахха балаҕан ыйыгар Илиҥҥи байыаннай уокурукка ыытыллыбыт 300 тыһыынча кэриҥэ саллаат, уонунан тыһыынча кэриҥэ техника, сэрии сэбэ сэбилэниилээх Кытай уонна Монголия армиялара түмсүүлээх Восток 2018 диэн үөрэххэ кыттыыны ылар. Бу стратегическай командно-штабной үөрэххэ кыайыылаахтык кыттан биэриибит дьоруойа Оборуона миниистирэ бирикээһинэн участнику маневров войск Восток 2018 диэн туһааннаах мэдээлинэн эмиэ наҕараадаламмыта. Оннук контрагынан сулууспалаан эр бэрди уоппускатын ылла да Саха сиригэр эргиллэн олоҕо-дьаһаҕа уурбут-туппут курдук салҕанан баран испитэ. Манна даҕатан санаттахха, Василий Данилов бар дьон бэркэ диэн билэр киһилэрэ урбаанньыт, Устааса диэн маҕаһыыннаах Станислав Контоев күтүөтэ этэ. 19 сыллаахха бу дьиэни атылаһаабын уонна манна мин бизнестиэм диэбитим. Бу дьиэни мин алта түөрт ыйы быһа көрдөөбүтүм. Онтон булабын маннык сүүрбэ оһуотайдаах уонна манан киирэрдээх, онон тахсардаах бизнестиэм, онон бу дьиэ миэхэ барар диэммин атыласпытым. Уонна күтүөппэр кэпсиибин, күтүөт дьэ эн контрагым бүттэҕинэ миэхэ үлэлэһиэн диэммин. Но кини адьака туох этэ, аҕа дойдутугар олох охтуулаах киһи этэ. Онон билбэтим ээ кыых диэбэтэҕим, но хөбүлэспитэ. Кини хүрбэ сыллаахха уоппускатыгар миэхэ кэлэн Хүрбэ биир хонук уоппуската хүрбэ хонук тохтоло суох үлэлэспитэ. Ону миэхэ холобура видео баар ыыппыттара. Ону бу көрүөххэйин эрэ улахан баайтык бу. Бу. Бу беседканы тууран эрэбит. Тураммыт ол онно көһөрүөхтээхпит. Күтүөтүм бу. Спецназ. Биэн үстэ парашютынан ыстаммыт уол. Атын уота бара кастаттылар. Ой, үрдүктэрбит. Бу краннан таһаттарбытын манна кыра гаражтаах этэ, ону барытын көтүрбүппүт уонна онно улахан беседка турбута. Онно үлэһиттэрдээх этим, түөрт үлэһиттээх этим уонна күтүөтүм. Ким тахсарый диибин кранна, строп лентанан. Ким да үлэспэтэ, күтүөтүм хразыстана эспитэ уонна тахсан үөһэ онно крышаҕа иилбитэ. Ото парашютка иһин постоянно тренировкалаах булла. Ол иһин. Ол оккуттаҕаһа уох киһитэ барытын толорор этэ, короче. Уонна ол хүрбэ биир хонук иһигэр кини кэлэн миэхэ бесед, ол беседканы барытын онно илдьэн бараммыт кини муосталаабыта, кытыытын обнови гыммыта уонна өссө туох туппута. Ото благоустройство домик туппута. Онно септик олордубута уонна. Уонна ол благоустройствотын кини септигин эмиэ утепли гыммыта. Ол утепли гынан баран бу билиҥээҥҥи түөрт сылы быһа ол биэс сыл барда. Ол утеплениета биирдэ да тоҥон көрө илик. Ардьакка үчүгэйдик утепли гыммыта. Мин ону күтүөппүн олох хайгыыбын. Хайҕаллаах күтүөт ханна да сырыттар, атас туһугар атах тостор дииллэринии бар дьонугар, доҕотторугар өрүү күүс-көмө буолан сүбэ-ама биэрэн сылдьара, илии тутуурдаах, өттүк харалаах эргиллэрэ. Отпуска кэллэҕинэ наар туора киһи аҕалааччы Бааска. Буоллаҕына биир командировкаҕа баран кэлэн баран маннык кур аҕалбыта. Оннук маннык же кур комбаттыгар баар этэ батальоҥҥа. Ону мээнэ атламмат иһин быһалаах этэ так. Бу буллаҕына портупея ону туга туох ВДВ. Аа. Биирдэ кэлэ дьон туох хаалбыта. Так. Штык-нож диэн буолар да. Автомат. Автомат киириллэр. Аа. Обязательно тугу эрэ маннык илдьэ кэлэр. Дойдубут куттала суох буолуутун туһугар сулууспалыы сылдьан Василий Данилов Хабаровскайдааҕы промышленнай-экономическай колледжы бүтэрэн юрист идэтин баһылыыр, инники былаана да киэҥ этэ. Ол эрээри арҕаа дойдулар оҕуруктаах толкуйдарынан Бэрт өр кэмтэн ыла бэлэмнэнэн, 2014 сыллаахха Украина былааһын урусхалынан уларыппыт, Россияны утары туруорбут содуллара улаатан, торолуйан барбыта. Ыаллыы сытар судаарыстыбабытыгар неонацизм тэнийэн, НАТО сэриитин сэбэдэлэйэн, биһиэхэ саба түһэр сибикилэрэ биллибитэ. Онон 2022 сыллаахха олунньу 24 күнүгэр дойдубут салалтата анал байыаннай эпэрээссийэни биллэрэр. Субу туһунан кэпсээтэххэ, хүрбэкки сыл хаҕаланар. Бу Хаҥа дьыл өрөбүллэригэр ровно Вася уоппуската түбэһэр. Ону буллаҕына ол тохсунньу өрөбүллэригэр арай том кэпсэтиилэр бардылар. Ким даҕаны ханна даҕаны Хабаровскайтан тахсыбат диэн буолла байыаннайдарга. Уоппускаттан төптөрү ыҥыран киирэн бардылар. Ким ханнык эмит солдаттар эмиэ хоҕуруу гин хынньана сылдьарыйын буоллахтарына бараларын төптөрү аҕалтаабыттара. Хаҥа дьылга. Тон ол бүтэһик хаҥа дьылбыт диэн олорорбутун билбэт да буоллахпыт дии. Оннук сылдьан ол тохсунньуга туох эрэ хаҕаланан эрэр диэбит курдук кэргэним этэр этэ. Ону мин этим хайдах хүлбэ биири сүүйэ игин диэн кэпсэтэр этибит. Оннук сылдьан ол тохсунньу бүтэһигэр командировка биллэрдилэр Белоруссияҕа ученияҕа бараллар диэн. Ону биһи военный городокка олорор дьоннор барыта дьахталлар эрэ хаалбыттара. Биир даҕаны военнай эр киһи хаалбатаҕа, бары поеһынан үс нэдиэлэ кэриҥэ Белоруссияҕа айаннаабыттара. Ол Хүрбэк киһилаахха мин иккис кыыспытын күүтэ сылдьабыт. Контракка илиитин баттаабыт тыһыынчанан буойун Белоруссияҕа айаннаан тиийэн олохтоох сирдэрин булан өссө төгүл үөрэҕи ааспыттара. Онтон олунньу ыйга бирикээс буолла диэн 2015 сылтан бииргэ алтыспыт доҕоро Данил Парников ахтар. Сүрбэһис чыһылааҕа сарсыарда командир батальона хомуйтаата барыбытын. Построение буолла вообще. Онно ол биллэрбитэ туох президеммит приказ биэрдэ уже киирэр үһүбүт диэн буолбута. Вот онно хомуллан киирдэхпит. Техника бөҕөтө тыһыынчанан массыына, боевой туохтар танкалар, техника иин араас барыта баар этэ. Бу манна турааччылартан суох диэн суох буолаах. Барыта маннык техникалар. Онно, конечно, саҥа оҕустар, хаҥа сыллааҕылар Оннук ол киирдэхпит. Сүрбэ сарсыардаттан уже боевые действия саҕаламмыта. Оннук ол киирэн бараммыт бэйэ-бэйэбитин, конечно, онно атын роталар буолар быһыытынан син бир задачаларбыт атын. Ким эрэ хайа өттүгэр барар, ким эрэ хайа өттүгэр. Анал байыаннай эпэрээссийэ сиригэр-уотугар биэриибит дьоруойа хас да нэһилиэнньэлээх пууннарынан, уобаластарынан сылдьыбыта. Доҕотторун кытта бойобуой сорудаҕы толорууга разведкаҕа барыыта элбэх этэ. Холобур, 2022 сыллаахха кулун тутар ыйга гвардия сержана званиелаах Василий Данилов Киевскэй уобалас Казаровичи диэн нэһилиэнньэлээх пуунун оройуонугар Ирпень өрүс даамбатын ылыыга Тёрдон байыаһы кытта саһан киирэн бастакынан түһүнэн, утарылаһааччыны самнаран бөлөх ол сири ылыытыгар улахан өҥөнү оҥорбута. Житомирскай уобаласка ир суолу ирдээһин кэмигэр утарылаһааччы эрдэттэн бэлэмнэммит засада дэнэр сирин уонна ол таһынан колонна ааһарыгар иитиллибит фугас баарын разведчиктар буланнар, сэбилэниилээх күүспүтүгэр тулхадыйбат тулааһын буолбуттара. Буойуҥҥа хорсун быһыытын иһин Георгий Жуков мэдээлэ анаммыта. Оннук сылдьан Василий Данилов Хабаровскайга тэҥҥэ сулууспалаабыт доҕотторун кытта дөрүн-дөрүн да буоллар көрсөрө. Бааскалыын сүрбэк килгэ уже подразделение арый тус-туспата. Ол иһин кинилэр направлениелар олохатын этэ. Арый тус-туһунан биирдэ эмитэ көрсөн лаачыбыт. Баасканы кытта көрүстэххинэ олох киһи кэпсэтэн хайаан киһи хайыыр диэбит, кыратык чэпчиир диэбит курдук. Куруутун үөрэ сылдьар киһи этэ. Хаһан даҕаны кыыһыра сылдьарын, хомуйа сылдьарын өйдөөбөппүн бар. Киһи кыратык санаатын үллэстэн, бойобуой духун көтөҕөр арааза диэбит курдук Баасканы көрдөххүнэ. Вот этэрим курдук туспа энергиялаах киһи этэ бара. Василий Данилов аллар атас уопуттаах разведчик, байыас, аахтахха балай да элбэх хорсун быһыыны оҥорон, доҕотторун өлөр өлүүттэн өрөһүйбүт киһи. Муус устарыйга Харьковскай уобалас Изюмун таһыгар 12 киһиттэн турар бөлөх бойобуой сорудоҕу толорон төннөн иһэннэр Инники күөҥҥэ сылдьыбыт Данилов миинэ иитиллибитин билэн-көрөн, ол учаастагы эргитэ батыһыннаран эчэйиитэ суох төннүбүттэрэ. Ыам ыйын уон ахсыһыгар Долгенькое диэн нэһилиэнньэлээх пууҥҥа разведчиктар ытыалааһыҥҥа түбэһэннэр, Змей диэн позывнойдаах доҕоро бааһырбытыгар Василий бастакы медицина көмөтүн оҥорор. Уон тохсус чыһылаҕа аны бэйэтэ снаряд ардаҕыттан төһө да контузия ыллар, доҕотторо саспыт сирдэрэ дэлби тэбииттэн көмүллүбүтүн тиийэн хаһан, бухгалтер диэн хамандыырын уонна химик диэн саперун быыһаан турар. Оннук сылдьан эгэлгэ эриирдээх түбэлтэлэргэ хорсун быһыыламмытын, ураты бойобуой дьоҕурун көрдөрбүтүн иһин, бэс ыйыгар спецназ 14 гвардейскай биригээдэтин хамандыырын бирикээһинэн Василий Данилов старшай сержант званиетын ылар, онтон уоппускаҕа кэлэр. Июньҥа, 6 июня мин уже Хабаровскай роддомугар оҕолоно киирдим. Сурук бөҕөтүн ыыта сатаатым военнай чаастарга. Бу оҕолоно киирдим, кэргэммин ыытын диэн. Ону то рии буола турар, кыаллыбат диэн биллэрэллэр этэ. Ону ол оҕолоно киирэбин. Ара ровно ол 6 июня сарсыарда 10 чааска кыра кыыспытын Сайнаараны оҕолонон сыттахпына икки чаас буолан баран арай кэргэним бэйэтин номериттэн эрийэр эбит. Бу бириэмэни быһа СВО хаҕаланыаҕыттан биирдэ даҕаны бэйэтин телефонуттан эрийбэтэҕэ. Бу хаҥа оҕолонон сытар киһи ороммор олоро биэрдим. Ону Вася эрийэн «Я еду домой» диэн телефоҥҥа били этэр. «Я еду домой» диэн Баран ото СВО-ттан Хабаровскайга айаннаан кэлэр. Айаннаан кэлэр оттон онно роддомум аннытыгар маннык кэллим диэн наһаа үөрүүлээх долгутуулаах момент этэ. Инниги тулуйан ааспыт ыалга оны биһигини ол выпискалыыр. Кэргэммин сэрии кэнниттэн тыыннааҕын көрөммүн наһаа уйадыйан долгуйан онно олох дэлби ытаан диэбит курдук выписка хаартыскалары видеолар барыта оннук этэ. Порождение ребенка диэттэ ый кэриҥэ биэрэллэр. Ол июҥҥа кэлэн баран оттон туох курдук этэ. Били иккистээн барыахтаах, ону уосанан бэйэтин наһаа переживайдыы сылдьар олох дьоммун то бу дьиэ кэргэммин кытта хаалыахтаахпын эмиэ даҕаны онно уолаттарым диэн переживайдаан тахсар этэ. Били хайдах мин уолаттарым миигинэ оһох, аны хайдах аны мин дьиэ кэргэним миигин диэн наһаа переживайдыыр этэ. Ону буһу-буһу бараа турдаҕына туох эрэ буолар этэ биһиэхэ. Олох барыма диэбит курдук знак курдук көрөр этим. Хаһан даҕаны коронавируһунан ыалдьыбатах ыал биһи эһээхэйдиин иин бары коронавируһунан арай ыалдьан хаалабыт бу бараары сырыттаҕына уже мала бэлэм турдаҕына диэбит курдук. Оннук ыалдьан баран аны ровно били отрицательный результат коронавирусная инфекция диэн кэлээтин кытта ол же күн мин массыынанан алҕас аварияҕа түбэһэбин үһүн диэн оннук уһаан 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 сентябрьга мобилизация хаҕаламмытыгар ол Хабаровскайтан төттөрү сулууга барар. Иккис оҕолоро Сайнаара күн сирин көрбүт үөрүүтүн, аҕа буолар дьолун өссө төгүл билэн баран Василий Данилов байыаннай эпэрээссийэҕэ эмиэ төннөр. Бастакы сырыыларыгар спецназ подразделениета Киевскай, Житомирскай уонна Харьковскай уобаластарга сылдьыбыт буоллаҕына, иккистэригэр байыаннай салалта аны кыргыһыы өссө биир тыҥааһыннаах сиригэр Донецкай уобалаһыгар ыытар. Онно сэтинньи үһүс күнүгэр командование разведка бөлөхтөрүгэр кэтээн көрүүгэ ирдээһиҥҥэ барарга бойобуой сорудаҕы туруорар. Онуоха старшай сержант Данилов хамандыырыгар «Мин тыылга хаалбаппын» диэн тылланан инники күөҥҥэ сорудаҕы толорууга ылсар. Оннук баран төрдүс чыыһылаҕа Павловка диэн нэһилиэнньэлээх пуун сиригэр тыаҕа разведка бөлөхтөрө утарылаһааччыны кытта күөн көрсөн кыргыһыы кытаанаҕа саҕаланар. Украинецтар артиллериянан эбии тыалааннар хамандыыра бухгалтер уонна сапердара химик оскуолкаттан эчэйэллэр. Нелегал диэн позывнойдаах доҕоро улаханнык контузияланар, буорунан көмүллэр. Ол түгэҥҥэ Василий Данилов бөлөҕү хамаандалааһыны бэйэтин илиитигэр ылан, бастакы суһал көмөнү оҥортоон байыастар эвакуацияларын тэрийбитэ. Разведкаҕа тэҥҥэ сылдьыбыт бойобуой доҕотторуттан биирдэстэрэ Николай Семенов. Кини биэриибит дьоруойун сырдык аатыгар ыытыллыбыт күрэххэ дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлинэн буолбута. Өрөспүүбүлүкэбит үөрэҕириитин систиэмэтин, эдэр ыччакка политикатын уонна гражданскай көҕүлээһиҥҥэ ыытар үлэтин туйгуннара, эр санаалын уордьанын кавалера. Күрэхтэһиигэ так уже судействолаабытым үһүс сылым буолла. Бу күрэхтэһиигэ онтон булла Василым биһи сүүрбэк киһилаахха бисиирбит. Сүүрбэк киһилаахха балаҕан ыйыгар Украина тиийэн барар. Онно бисииппит биир группа түбэспиппит. Баһылай бэйэтэ сылдьыбыта арый доһун буолбут этэ. Тоҕо кини уже уон сыл диэххэ дии кэриҥэ контрактына артаа почти. Ол иһин оттон биһи кини бөлөҕөр түбэспиппит. Кини то старшай сержант быһыытынан биһини бу военнай дьыалаҕа үөрэтэ, сүбэлээн амалаа, биир дойдулаахтарын бырааттыы убайдыы курдук сыһыаннаах этибит. Кылгас бириэмэ алтыспыппыт, но кинини олус чугастык саныыбын. Оннотон Бааска бу өйбөр хатаан хаалбытым икки түгэн баар улаханнык. Онно булла ити бастатан туран биһи сорудахха бараары саһан олорбут лесополосабыт баара, онно алтыы этибит. Онно командирбыт бааһыран эвакуацияламмыта. Онно Васяттан старшай сержант быһыытынан командование киниэхэ хаалбыта. Ити Павловкаттан бэт чугас. Онно булла биһи задачабыт Антилопа диэн опорный пункт ылааһын этэ. Онно морской пехота 105 бригада, оны 403 бригадалары кытта бииргэ үлэлии дьуппут. Биһи бригадэбит, 14 бригада. Онно буллаҕына ол сырыттахпытына аттыбытыгар биһиги танкистарбыт кэлэннэр өстөөҕү ытыалаабыттара. Ол ытыалаабыттара танканы өстөөх ытан турар. Онон Бааска биһини барыбытын олорун. Диэн элбэх киһи көстүбэт буолла. Дроннар көрөллөр, дьоннор көрөллөр. Аһаҕас хонууга туох да тугу да хаарбахтаабакка биһиэхэ олорун диэн баран сүүрдэн тахсыбыта. Онтон буллаҕына ол танкаттан үс киһини соһон таһаартаата. Биһи да көрө сытабыт. Барыта көстөр. Командирдара то тяжелая уже көстөр этэ. Икки киһи уже улахан контузия ылбыттар этэ. Онтон соһон биирдии-биирдии таһаарталаабытын кэннэ иккистээн ыттылар. Онно тоже танка кумааҕы курдук умайан киирэн барбыта. Онно үс онно то хомойуох иһин ол командирдара сразу тыына быстыбыта. Соһон таһаараатын кытта онтон икки киһи тыыннаах хаалбыт диэн эппиттэрэ. Биһи онно мен сорудах толору аһартахпытына лесополосаҕа раненный морской пехотинец байыһын көссүүппүт. Уже илиитэ хаана баран олорорун дьоноттон хаалларан бараабыттар этэ баһалаахтар хайдахтар бэйэтэ оҕотох этэ. Аны бэйэтигэр хата медицинскэй бастакы көмөнү оҥорору хатаабат эбит. Аны Бааска эмиэ ол илиитин хаанын тохтотон эмиэ промедоллаан бириэмэтигэр эвакуация ыҥыран ити түгэни этэн, этэн аһарыахпын баарабын. Уонна сүүһүнэн оттон мин бу манна турарбар эмиэ Вася махтанабын. Онно онно элбэх байына хаайтылаабыттар. Дроннар кэлэн барааттылар. Ол быһыгар полька диэн бар Тыаһа суох кэлэ атты. Ол оннуктарынан эмиэ хаайтылаабыттара чугас байлар була. Ол быыһыгар миномет хайталыыр, ол иһин барыта маннык туох баайта. Ото дөйүҥү, буро, туох ити бириэмэлэр этэ. Охтон түспүтүм, оннуттан осколок улахана барыта маска барбыт этэ. Мас кэннигэр киирдээн. Оны атаҕым хаалаабыта, онно ол атахпын таарыйбыта, онно кыра контузия ылбыт. Вася сразу хамандыыр киһи быһыытынан сразу сүүрдэн кэллээдьи. Кэлэн сразу хайдаххыный, туоххунуй. Төһө блин иккистээн киирэбит, онно эвакуация бар диэн эвакуацияны ылбыта. Барытын бирибээскилээн. Манна контузияламмытын инээбитэ. Оннук этэ. Ол иһин Бааска махтана буолла. Элбэх төрөппүтүттэн махтанар. Уонна ол аҥардас инник бэйэтэ хайааһынынан буолбакка, ол алтыа буолан сырыттахпытына сөптөөх маннык быһаарыныылары ылынан командованиен ыраах олорор буолла. Уонна бу манан киириин дии олорор. Бэйэлэрэ көрбөккө олороллор. Ону кини сөптөөх быһаарыныыны ылынан бириэмэтигэр атын сиринэн киирэн игин ити эмиэ личный составын быһаатаа диэн бир сөптөөх. Просто ол команда эппитэ буоллар киирэн испиппитэ эбитэ буоллар онно бүтэбит буолар. Ону биһиэх олурааты иһинэн киирэн маннык табыллыбат эбит. Табыгастаах өттүн көрдүүр этэ. Гвардия старшай сержана Василий Данилов бэрт мындыр уонна туран уопуттаах хорсун буойун этэ. Ол эрээри 2022 сыллаахха сэтинньи 11 күнүгэр Донецкай уобалаһын Волновахатын оройуонугар Павловка сэлиэнньэтин таһыгар Антилопа диэн сирдэрин иккистээн ыла киириигэ хомойуох иһин суох буолбута. Дойдубут туһугар бойобуой сорудаҕы толоро сылдьан кыргыһыы толоонугар геройдуохтубута. Ону буллаҕына бу десятого түүн хайдах эрэ наһаа улахан переживанияҕа түбэстим. Кыайан утуйбатым. Онно түүннэри хаппырыстаабат кыра кыыспыт түүнү баһа ытаата. Туох эрэ биллэрбит курдук оҕобун хатаан уоскуппатым. Оннук түүн уһуктан улахан кыыһым туран оҕобут били кыра оҕобут ытыырыттан уһуктан кэлэр. Онно маннык түннүгү көрөн баран «Мама, папа пришел» диир. Это ровно өлбүт папабыт суох буолбут моменыгар инник хаҥарбыт эбит оҕобут. Оннук буолар оттон хастыныгар сэтинньи 11 күнэ үүнэр. Ону мин то байыаннай кэргэттэрин кытта көрсүөхтээх этибит кыргыттарбын кытта. Ону, оказывается, билэн, сонуну билэн олороллор эбит. Миэхэ биллэрбэтэхтэр. Онно били наадаҕа сылдьабыт игин диэн били көрсүбэттэр миигин кытта. Ону хайдах баҕайыный диэбит курдук иһин биир толкуйдуу сылдьабын, но бэйэм били атын переживание, наһаа улахан переживаниеҕа сылдьар моменнар, ону били киһи наһаа аралдьыйан баҕарар. Ону соҕотох олороҥҥун иһин биир наһаа элбэх санааҕын оҕоллораҕын. Ону как раз ол моменнарга Вася уже хаһыс да күннэрин сибээскэ суох военнай чааһы күнү быһа эриттэлиир этим. Ону олох барыта үчүгэй биллэриэхпит диэн этэн иһэллэр этэ. Онтон ол аны ол күн оттон ону санааҕа ылларан олордум. Ким даҕаны дьон барыта билэн олорон миэхэ били долгуйан эппэтэхтэр эбит уонна ийэбэр эрийбиттэр. Дьокуускайга Вася суох буолбут. Нарыйаҕа кыайан биллэрбэппит диэн. Ону хассыҥҥы хассыны күнүгэр хассыарда биһиги буллаҕына дьиэҕэ киирэр ааммытын хатаммакка утуйан хаалбыт этибит. Ону хассыарда арай дьиэбэр ийэм киирэн киирэн кэлбитэ. Вася сослуживецтарын кытта. Ону мен хайда эрэ соһуйа санаабытым, ол гынан баран Вася туһунан тугу эрэ биллэрэ кэллэр диэн олох өйбөр суох этэ. Тоҕо диэтэххэ, мин кэргэммин олох били кто угодно, только не он диэн санаалаах этим куруук. Ол иһин олох оннук сонуну биллэрэ кэллилэр игин диэн олох санаабатаҕым. Ийэм то били переживайдыыр этэ, икки оҕону соҕотох көрөн олороҕун дойдугутугар паапаҕыт кэлэ илигинэ дойдугутугар кэлин игин диир этэ. Оннук диэн көмөлөһө кэллэ дии санаабытым. Ону маамам киирэн кэлэн оҕолору туспа хоско киллэрэн баран уолаттары кытта кэпсэт диэбитэ. Аха, ону ол уолаттар Вася бу түүн суох буолла диэн биллэрбиттэрэ. Ону биллэрэ кэлэн бараннар оттон сэрии толоонуттан Васяны кыайан пока хостообокко сылдьабыт диэн биллэрэллэр. Аха, ону улаханнык сүрэҕим ыалдьан диэбит курдукту. Ону переживайдыыбын. Бары семьяҕа оттон улахан ыар хонун буоллаҕа дии. Улахан кыыспыт 5 саастаах этэ. Кыра кыыспыт үс ыйдааҕар паапабыт суох буолар. Ону мин Васям отто 10 сылы быһа улуус-балаабыт улахан убаастабылга сылдьар. Киниэхэ оттон чиэс биэрэбит диэн байыаннай чаастан оннук элбэх солдаттар хассыныгар тиийэн кэлбиттэрэ. Аана арыйбыппар олох биһи подъезпыт тобус толору солдаттар береттарын устан баран миэхэ биһиэхэ бу Вася суох буолбутун туһунан биллэрэ кэлбиттэрэ. Онтон ол кэнниттэн оттон таһаардыбыт диэн буоллулар, транспортировкаҕа бэлэмниибит диэн биллэрбиттэрэ. Биһиги Васябытын дойдутун сиригэр көмөбүт диэммит дойдулуубут. Уонна сэтинньи 23 күнүгэр мин төрөөбүт күммэр кэргэммин аҕалаллар. Некропольга аҕалбыттарыгар миэхэ биллэрэллэр кэргэҥҥэр кэл диэн. Ону ровно төрөөбүт күммэр кэргэним өлүгүн көрө барбытым. Дойдубут туһугар олоҕун толук биэрбит Василий Даниловка эр санааланыы уордьана анаммыта. Кини бэрт ураты аптарытыахтаах хамандыыр, үтүө холобур этэ. Этэр этиитин, сүбэтин-аматын бойобуой доҕотторо эрэ буолуо дуо, уопуттаах аппыһыардар эмиэ истэллэрэ. Суох буолбутугар бары улаханнык аймаммыттара. Я знал этого человека 9 лет. С 2013 года, а 2022 год нас особенно сблизил. Столько трудностей и невзгод мы прошли вместе. Мы и под дождем мокли вдвоем, банку тушенки ели, делили одну. Под одеялом, под одним от холода тряслись. И всегда ты был рядом. Всегда мы поддерживали друг друга. А ты шутил и подбадривал всех вокруг. Ты шел впереди, а я шел за тобой. А когда я говорил тебе, что стоит, наверное, чуть меньше рисковать, ты отвечал мне, что по-другому не можешь. И что в любом случае будешь ходить первым. Воспоминания о тебе будут жить в наших сердцах. Я знаю, что ты нас слышишь. Ты слышишь наши мысли. Мы очень любим тебя, ценим и уважаем. Данилов Василий Васильевич был один из немногих людей, которых я называл своим другом. Я горжусь тем, что он называл другом меня. Он был честным с собой и окружающими, верным себе и своим близким. Вася будет жить, пока мы помним его. Мой якутский братишка. Здравствуйте, Нарыя. Хотелось бы сказать пару слов. Очень большая потеря, конечно, лично для меня, Василий Васильевич. Я как старшина роты Чувствую очень сильно большую потерю, потому что он как младший командир у меня был, очень во многом помогал. Соболезную вам очень сильно. Держитесь. Васю узнал с 13 -го года, служили вместе в одной роте, начиная еще с солдат с 13 -го года. Знал его только с лучшей стороны. Всегда мог прийти на помощь, когда это требовалось. Волею случая получилось так, что Вася выполнял задачу, поставленную командованием, выполнил ее на 100%. Ценой своей жизни, своей жизни взяли высоту и противостояли превосходящим силам противника. Вася останется для нас как герой, ушедший в историю, как настоящий военный, достойный своего имени и своего народа. Здравствуйте. Меня зовут Александр. Я товарищ героически погибшего Василия. От лица всей пятой роты и от себя лично хочу принести слова соболезнования его семье, родным и близким. Сегодня, в последний путь, мы провожаем героя, нашего товарища, друга и брата. Ведь для многих из нас он им и являлся. Это огромная потеря для его семьи, его родины, для его братьев по оружию. Ведь таких, как он, очень мало. И невозможно чем-то заполнить эту пустоту. Потому что все в нашей жизни будет напоминать о нем, напоминать его смех, его жизненные советы, напутствия по службе. Хочу сказать, что мы гордо пронесем память о нем через всю жизнь. Ведь он, как никто другой, достоин этого. Еще хочу сказать, что его дочери могут гордиться своим отцом, ведь их отец по-настоящему герой своей страны, своей родины, своего народа. Василий Васильевич Данилов олорбут олоҕор оскуолатааҕы оҕо сааһыттан хамандыырдаан, кэлин контрагынан сулууспаҕа тиийиитэ, анал байыаннай эпэрээссийэҕэ инники күөҥҥэ сылдьыыта барыта дойдубут халыҥ хаххаланарыгар анаммыта. Ону учуоттаан туран үйэтитии үлэтэ тэрээһиннээхтик барбыта. Общественнай хамсааһын тахсан, өрөспүүбүлүкэ салалтата, саха телевидениетин үлэһиттэрэ, тэрилтэлэр, нэһилиэнньэ Василий Даниловка Россия Дьоруойун аатын иҥэрэргэ ылсыбыппыт. Хабарскайга өссө бар эрдэхпинэ военный чааска киирэ сылдьабын командованиены кытта кэпсэтиигэ. Онно буоллаҕына Вася биһэнчэ кэриҥэ киһини быһаата, олоҕун быһаата диэн биллэрэллэр байыаннайдар. Эти спецназ командир бригады командир бригады суһуоҕа этэ, но временно исполняющий обязанности командир бригады миэхэ оннук махтанан этэр эн кэргэним баар буолан бу маннык биһэнтэн тахха кэриҥэ солдат тыыннаах хаалла диэн. Ону мин истэммин олох мин кэргэним герой элбэх героический поступоктарын оҥорбутун билэбит. Ол военный чааска биһиэхэ биллэрэллэр. Ол онон хомуйан-хомуйан билэн биһи Васябыт герой диэн санааҕа кэлэммит байыаннай чааһы кытта үлэлэһэн саҕалыыбыт. Ону байыаннай чаастар аан бастатан туран Герой Россияга представление диэн кэпсэтиини хаҕалаабыттара. Ол кэнниттэн иһин биир эһи көмөҕүт наада диэн буолбута. То есть иһин биир общественнай огласканнан эрэ оттон улахан мэдэл буоллаҕа дии. Россияҕа хаамай улахан награда. Онуларга иһин биир били поддержка наада диэбиттэрэ. Оннук военный частан добро улан диэби курдук бу общественнай үлэни хаҕылыыт. Похоруона күнүгэр, хэтинни хүрбэтүөт күнүгэр бу телебашня триколор холбонор. В честь Василия Данилова диэн. Онтон ол похоруона кэнниттэн байыаннайдары кытта улахан кэпсэтии кэнниттэн Герой Россияга подпись хомуйан хаҕалыбыт. Общественность үлэтэ хаҕаланар. Бастатан туран ити Бороҕон Вася дойдутун Бороҕонтон хаҕаламмыта. Онно геройга представляйдырга общественность поддержката наада диэн ол вопрос онтон хаҕаланар. Оннуттан түмүгэр чурдан аҕыс аҥаар тыһыынча подпись хомуллар. Бу Василий Данилов Герой России аатын сүгэригэр диэн общественностан поддержка хаҕаланар. Подпись хомуллар. Айсен Сергеевич поддержкатынан оттон Министерство оборонаны кытта үлэ хаҕаланар. Ону орден, бу орден мужества ылбыта. Бу героическай поступактарыгар икки мэдээли ылбаттар диэн биллэрэллэр. Аха, ону тоһун биир биһиги ханаабытын түһэрбэххэ элбэх кэсэтиини ыыппыппыт. Билиҥҥээҥҥи дылы тэргэ дылы бу хастааны уже үһүс сыла барда даҕаны иһин биир үлэбит бара турар. Билигин түгэнинэн туһанан бу биһигини поддержкалаабыт дьоҥҥо махталбын тириэрдиэхпин баарым. Василий Данилов дойдубут туһугар халыҥ хаххалаах буоларыгар олорбут олоҕо үйэлэр тухары умнуллуо суоҕа. Нацизмы утары турууласпыт Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын тэҥэ албан аата ааттана туруоҕа. Саха хорсун буойунун, тыылга хаалбатах байыаһын туһунан биэриибитин Даниловтар бэйэлэрэ оҥорбут видеороликтарынан түмүктүүбүт. Саха буойун хамандыыра Василий Данилов аата үйэлэргэ умнулуо суоҕа. Василий Данилов посмертно удостоен орденом мужества. Василий Даниловка Россия геройа үрдүк ааты иҥэрэргэ республика олохтоохторуттан илии баттааһыны хомуйаллар. Победа байыаннай спортивнай оонньууну быйыл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын бүтэрбит анал байыаннай дьайыыга дьоруойдуу охтубут Василий Данилов сырдык аатыгар анаатылар. 2023 сыллааха күһүн балаҕан ыйыгар бу саҥа сквер тутуллан олоххо киирдэ. Ыам ыйын тохсус күнүгэр Дьокуускай куоракка Республика общественнай палататын өйөбүлүнэн «Бессмертный полк» акция буолан ааста. Акция анал байыаннай операцияҕа геройдуу охтубут саха хамандыыра разведчик Василий Даниловка ананна. Улуустартан улуустар, уран уустартан оһуор тахсыр, кытыастар уоттула бастыҥныр, дьылҕа хаантан анаммыттар, сулустар хотуннара хотугу, ааҕар айанньыт хонугун, айылҕа дьикти хомуһуну, бэйэтин кэмигэр уһугунну, уһуннук уостубут арылынны, аартыктарга аймактарга, ханыыларга, аргыстарга. Арай көстүбэт күлүгүм, күн боотура арыаллы, тымырдар бар сүүрэр, үйэлэр суоллары, араҥаччылын, хайада түгэҥҥэ, түгэх силистэрэ, санаан күүгэр. Хаспахтартан хахайдар тыыннары, Харса суох хардыылары салгылыр, Саҕахтан сардаҥа сырдыгынан, Сырылаах суоллары сэргэхситэр, Сэргэлээх кытыллары кэпсэннэри, Кэтэспит кэмнэрин эргиттилэр, Этигэн хомустары дорҕооннору, Оҕоттон саҕалаан этиттилэр, Эргэрбит саҥалыы эйгэлэннэ, Кэккэлэргэ, эҥээрдэргэ, Эргистэргэ, киэҥкэйээрдэргэ. Арай көстүбэт күлүгүм, күн боотура арыаллыы, Тымырдар бар сүүрэр, үйэлэр суоллары, Араҥаччылыы, хайада түгэҥҥэ, түгэх силистэри, санаам күүгэр. силистэрим.